Yamahaṃ sammāsambuddhaṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāmi. Yamahaṃ svākkhātaṃ bhagavatā dhammaṃ saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Yamahaṃ supaṭipannaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ buddhābhithutiṃ karoma se. Yo so tathāgato arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ lokassa devakassa mārassa brahmakassa samānabramhāniṃ pajaṃ sadevamanussassa yaṃ abhiññā sacchikatvā pavedesi. Yo dhammaṃ desesi atthikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaṃ paripuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. Tamahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ dhammābhithutiṃ karoma se. Yo so svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Tamahaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ saṅghābhithutiṃ karoma se. Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ ratanattayappaṇāmagāthāyo ceva saṃvegaparikittanapāṭhañca bhaṇāma se. Buddho susuddho karuṇāmahaṇṇavo yoccantasuddhapparayanalocano upakilesaghatako vandāmi buddhaṃ ahamādarena taṃ. Dhammo viya tassa satthuno yo maggapākāmatabhedabhinnako lokuttaro tathādhipano vandāmi dhammaṃ ahamādarena taṃ. Saṅgho sukhetaṃsaññito yo disāsanto sugatānubodhako lolāpahīno ariyo vandāmi saṅghaṃ ahamādarena taṃ. Iccevamekantabhipūjaneyyakaṃ vatthuttayaṃ vandayatāpuññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā mā hontu ve tassa pabhāvasiddhiyā. Indā tathāgato loke arahaṃ sammāsambuddho dhammo ca desito niyyāniko upasamiko niko sambodhagāmī sugatappavedito. Mayantaṃ jānāmā jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā sampayogo dukkho piyehi vippayogo dukkho yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ saṅkhittena khandhā dukkhā. Seyyathīdaṃ rūpūpādānakkhandho vedanūpādānakkhandho ppādānakkhandho saṅkhārūpādānakkhandho viññāṇūpādānakkhandho pariññāya-dhāramāno so bhagavā evaṃ bahulaṃ sāvake vinneti evaṃ bhagavato sāvakesu anusāsanī bahulā pavattati. Rūpaṃ aniccaṃ vedanā aniccā saññā aniccā saṅkhārā viññāṇaṃ aniccaṃ. Rūpaṃ anattā vedanā anattā saññā anattā saṅkhārā viññāṇaṃ anattā. Sabbe saṅkhārā aniccā sabbe dhammā anattāti. Te mayaṃ otiṇṇāmha jātiyā maraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi dukkhotiṇṇā dukkhā parittā appeva nāmimassa dukkhakandhassa antakiriyā pahāti ciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ namakārassa mahānagariyaṃ pabbajitā. Tasmiṃ bhagavati brahmacariyaṃ carāma bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpannā. Taṃ no cariyaṃ imassa kevalassa dukkhakandhassa antakiriyāya saṃvattatūti. Handa mayaṃ taṃ khaṇikapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. So cīvaraṃ paṭisevāmi sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hiriko Piṇḍapātijātanattham paṭisaṅkhāyo piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na bhojanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya. Iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, dhasapākāravattatapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, khantīsudantavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito jitavā munindo, tantejasā jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Jabhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇāgadena vidhinā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācano sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho, hitāya sabbapāṇinaṃ, pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyaṃ mettasuttaṃ. Virūpakkhe erāpathehi me, sabbaññubhūtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me, mā mā apādako hiṃsi, mā mā hiṃsi dvipādako, mā mā catuppado hiṃsi, mā mā hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci appamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni, sohaṃ namo namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Udetayañcakkhumā ekarājā no paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ pabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ, ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā vaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattiṃ, ye brāhmaṇā vedagu te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo naṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro sammakappayīti. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ saṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ matthake Dvattiṃsākāraṃ. Ayaṃ attamāhu aniccaṃ dukkhaṃ anattā asuci asubhaṃ imaṃ kammaṭṭhānaṃ punabbhavoti aciraṃ paṭhaviṃ adhisessati chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. Paṭhavīdhātu āpodhātu tejo rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho khandho pañcakkhandhā ajjhattā bahiddhā saṅkhārā anattā vipariṇāmadhammā aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Nāmarūpaṃ aniccaṃ āyatena nibbānaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ āyatena sukhaṃ vata nibbānaṃ nāmarūpaṃ anattā asārakatena sāraṃ vata nibbānaṃ nāmarūpaṃ aniccaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ nāmarūpaṃ anattā niccaṃ vata nibbānaṃ sukhaṃ vata nibbānaṃ sāraṃ vata nibbānaṃ naṃ paramaṃ sukhaṃ. Sukho buddhānaṃ sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino raṇasampanno so seṭṭho devamānuse divā ādicco rattimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Indajātā devajātā brahmajātā mahābrahmajātā isijātā mahāisijātā munijātā mahāmunijātā purisajātā mahāpurisajātā cakkavatti mahācakkavattijātā buddhajātā paccekabuddhajātā arahantajātā sabbasiddhijātā dhāraṇañjātā sabbalokā jātā sabbe hontu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, jayasiddhaṃ hotu hotu svāhāya. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sato pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. สมาธิ โอ้ 44 Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tā, dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha maṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā sappāṇabhūtā, sukhitā bhavantu te. Jalābujā ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino. Sammāsambuddhānaṃ dhamme ariyappavedite, pasannā hontu sabbepi pāṇino sāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu, vuḍḍhiṃ bhavāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. Ārogyamaparamā lābhā, paramā dhanaṃ, vissāsa paramā ñāti, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. จบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Pūjanīyaṃ mahācetiyaṃ sattānaṃ buddhasāsane, manoharasamodanaṃ devesutaṃ, etampi sirasā sadhu samāhito. Iminā mama kāyena sukhito homi nibbhayoti. สาธุ ขอมีความสุขความเจริญ อยู่ร่มเย็นเป็นสุขกับทุกท่านทุกตนทุกองค์ทุกคนด้วยเทอญ เสร็จแล้ว หลับดีกันเนาะ ตกก็หลับดี มันตกก็ต้องหลับดี ฝุ่นหายแซบหมด ไอ้เนี่ยตุงลวกอ่ะ ลวกอ่ะ ลวกหมดเลยอ่ะ ไอ้นี่บอกให้เขาเณรเขามาแล้ว บอกให้มาเก็บไว้ อ้าว พระ ไอ้ดูความเรียบร้อย ความสะอาดสะอ้านเรียบร้อย เฮ้ย จะศึกษาวันไหน เดือน 15 เดือน 16 15 สวดพรุ่ง นี่หลายวัดหลายวา คือสวดพรุ่ง ปกติเนี่ย ฝ่ายกำหนด 15 15 ฝ่ายกำหนด 16 เอา 16 ยุ่งแต่เดี๋ยวเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เอ๊ะ นี่กับเขาแล้ว มานี่ก่อน เอาดิครับ กล้องเนี่ยอยู่หลายวัน นะ เออ รับประทานลกมาดี วัดเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปกรวดน้ำด้วยกัน เย็นดี ฝนตกทั้งคืนที่เชียงใหม่วันนี้ อำเภอเมือง ตกทั้งคืน เออ อันใด ฮะ อันใด เก็บหมด ไปไปไหนเจ้าเจ อ๋อ นี่เหรอ มันลงครับ มันเปิมโลดเนี่ย มันแบบได้กุ้มฝนแล้วมันจะ โอ้ แต่ว่ามันเหลือ เปียะหมดอะ มันเปิมหมดห้อง มันเปิม กำเมืองเลยเปิม มันมาจิ้ง มันแปลงบ้านเปิมเนี่ย ฝนมันรั่ว มันเปิม มันเปิมก็แปลว่ามันเปียง เอา มันเปียงก็ไม่รู้เรื่องอีก มันเท่ากันหมดอะ หลังคาไม่สูงต่ำ ความสูงมันเท่ากันหมด มันไม่ slope นะ ภาษาอังกฤษไม่ slope ไม่ลาดชัน ฝนตกลงมามันก็เลยเปียกหมดเลย เนี่ยครับ มันเปิง มันเปิม ทางเหนือเรียกว่ามันเปิม มันไม่ลาดชัน เดี๋ยวกรวดน้ำแล้วกัน ใครมีน้ำสะอาดเตรียมตัวไว้นะ จะได้กราบประณามผลหนุนสมุนส่งสน บุญกุศลทั้งหลาย โอ้โห ต้นไม้ใบหญ้าเขียวหมดเลย โดนน้ำไป ต้นโพธิ์สวย ต้นโพธิ์เนี่ย ร่วงหมดเลย 1 เมษาก็เริ่มร่วง ร่วง ร่วง จนถึงวันที่ 9 ที่ 10 ไม่มีแล้ว ตอนนี้เป็นโพธิ์สีทองแล้ว สักพักหนึ่งก็เป็นสีเขียว ปีหนึ่งร่วงครั้งหนึ่ง กรวดน้ำ กรวดน้ำลงดิน กบเขียดร้องละ Iminā puññakammena ด้วยเดชเดชะบุญกุศลทั้งหลายที่ข้าพเจ้าบำเพ็ญมาทุกภพทุกชาติ ทั้งอดีตชาติ ทั้งปัจจุบันชาติ ทุกภพทุกชาติอย่างยิ่ง จงมาประมวลรวมกันเป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นพลวปัจจัย หนุนค้ำชูนำส่งให้ข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญ มีเงินมีทอง ร่ำรวย สามารถได้ทำบุญทำกุศล สร้างถาวรวัตถุ ถวายเททานให้กับผู้ยากไร้ได้มากๆ ยิ่งขึ้นไป ขอข้าพเจ้าได้เข้าดวงดวงตาเห็นธรรมสูงๆ ยิ่งขึ้นไป ด้วยบุญกุศล ด้วยทานศีล ภาวนาศีล สมาธิปัญญา บุญกิริยาถูกสาม บุญกิริยาถูก 10 บุญเนกขัมมะบารมี บารมี 30 ทัศ ได้บรรเทาทุกข์สมรสทุกข์สถานในชาตินี้และชาติที่แล้ว ทุกภพทุกชาติจงได้มาประมวลรวมกัน เป็นตบะเป็นเดชะให้ข้าพเจ้าเข้าถึงธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสูงยิ่งขึ้นไป พร้อมทั้งบุญกุศลทั้งหลายนี้ให้แผ่ไปหาเพื่อนๆ ทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ แม้จะอุทิศถวายผู้หนึ่งผู้ใด ก็จงสำเร็จประโยชน์ตามความตั้งใจทุกประการ ขออุทิศให้ผู้บรรพบุรุษ เพราะเกิดมาเกิดส่งข้าพเจ้ามาเกิด ทั้งครูบาอาจารย์ ครูพระสงฆ์องค์สงฆ์ ตลอดถึงผู้บังเกิดเกล้า เอ่ยนามเอ่ยนะ ชื่อใครที่ล่วงลับไปแล้ว น้องล่วงลับไปแล้ว ขอรับส่งสนสู่ภพสู่ภูมิที่ดี ตลอดถึงที่สมุทรสงฆ์สนหา ญาติที่มีชีวิตอยู่ คุณพันแสนยอด จันทราแสนยอด สุวรรณพันแสนยอด พิเศษยอด พิตาแสนยอด มีแต่ความสุขความเจริญ เงินทองร่มเย็นเป็นสุข ขอให้โชคดี มีความสุขธรรม และทิศสมโภชน์ทุกท่านทุกตน องค์อาทิตย์ผู้มีบังเกิดเกล้าทั้งหลาย ทิศสมโภชน์ผู้มีอุปการะคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย พระอุปัชฌาย์ พระครูมรธรรมประยุทธ์ พระครูพิรุณธรรม พระครูวิทย์ ตุ๊ลุง เจ้าเช่น ศรีโรจน์ แม่ศรีแก้ว ยาสามบุตร สมบัติ เอกอนุ แม่ศรีมิตร ผม ชลพร ชลเจต เสนาพันธ์ แม่บุคี ข้าเจ้า แม่ศรีนิเจต เสนาพันธ์ ขอรับมงคลในความสุขของเราสำหรับพบ โมทนาสาธุการบุญกุศลหากแผ่ไป ครับ ที่จะสูงสูงสูงสูง ไปหาทุกท่านทุกตนทุกองค์ และที่สมบูรณ์สมาเทวดาทั้งหลายครับ สอนให้ที่ไหนที่เจ้าวัดพระสุสุสมเด็จ สมเด็จสังฆราชโลกลีและสมสด เทวดาโลกลี พ่อปู่ขาวพญานาคราชสีห์ ที่พระยาคมพันธุ์ สวัสดิ์ ศรีทรงรัตนคราช ขอรับสมสด เทวดารักษาท่านทั้งหลายที่บ้านที่อยู่ที่อาศัยที่วัดที่วา ขอรับสมสุขสนเทพทั้งหลายเสื้อว่าเสื้อว่า ขอรับสมสด Rukkhā devā, ghaṭabhekkhā, ghaṭā devā, ākāsā เทวดา bhummā เทวดา cātummahārājikā เทวดา tāvatiṃsā เทวดา yāmā เทวดา tusitā เทวดา nimmānaratī เทวดา paranimmitavasavattī เทวดา พระพรหมทั้งหลาย และอรูปพรหมทั้งหลาย ขอจงมีส่วนในบุญข้าพเจ้าด้วยเถิด ขอข้าพเจ้ามีความสุข ขอเขาจงสอนธรรมเทวดา นกราชผู้รูปโลกราชโลกลี รับสอนเทวดารักษาพระทานพระโลกลี รับสอนกุมารไข่เมื่อของคนทั่วทั้งกรุงหลวงพ่อทองหลวงปู่บุญ เสด็จเกณฑ์นกราชสู่สวรรค์ใจสุขถาวรด้วยเถิด ขอที่สมสนหา ผู้สร้างโลกลี ยมราช หาราชเจ้าติโลกราชเจ้ากินนาเมืองแก้วเมืองเกศเก้า ชิรพามหาเทวีนาสิริราชเจ้าโทษธรรมรักษาเจ้าราชรักษาสน และที่สมุทรพิเศษไปถึง ขอร่ำรวยรวยโชคดีโชคดี มนต์สนภัยแผ่หาทุกท่านทุกตนทุกองค์ และที่สมุทรสน ถึงล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 ขององค์ท่านเสด็จสูงสวรรคาลัยสูงสูงขึ้นไป ขอถวายเป็นพระสนล้นเกล้ารัชกาลที่ 10 พระราชินีพันปีหลวง พระเชษฐาภคินี พระบรมวงศาวงศ์ทุกทุกพระองค์ ขอทรงพระเจริญเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรสุนทรตราบนานเท่านาน ถวายพระสนสมเด็จเจ้าฟ้าหญิงพัชรกิติยาภาของพระองค์พาจงหายจากพระประชวรด้วยเถิด ขอถวายเป็นพระกุศลสมเด็จสังฆราชมหาเถรสมาคมทุกรูป พระสังฆาธิการทุกระดับชั้น ให้สุขสมสมเด็จทั่วราชอาณาจักรนอกราชอาณาจักรมีแต่ความสุขล้นในธรรมสูงสูงยิ่งไป ขอเป็นพระกุศลสมเด็จสังฆราชและพระสังฆาธิการสมาคม และขอเป็นบุญเป็นกุศลถึงนายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี ผู้บริหารประเทศ กระทรวงทบวง กรมกอง แพทย์ หมอ พยาบาล ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ตำรวจ ทหาร ตชด. ขอรับทรงมีความสุขความเจริญ ข้าราชบริพารทั้งหลายในพระสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน ตลอดถึงข้าราชการองคมนตรี คณะองคมนตรี คณะ สส คณะ สว ท่าน สส สสว คณะฝ่ายค้าน ผู้ทำประโยชน์ทั้งหลาย ข้าราชการทุกหมู่เหล่า ขอมีแต่ความสุขความเจริญ และขอมนุษยชาติทั้งหลายมีความสุขความเจริญ ขอให้มนุษย์ทั้งหลายมีความสุขเจริญ ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วโลกมีความสุขความเจริญ ขอเจ้ากรรมเวรข้าเจ้ามีความสุขความเจริญ ผู้หญิงก็ตาม ผู้ชายก็ตาม ผู้เจ้าพระเณรก็ตาม เจ้าคุณก็ตาม ขอให้มีความสุขความเจริญ อย่าได้เป็นกรรมเป็นเวรข้าพเจ้า และข้าพเจ้าเป็นเจ้ากรรมเวรให้ ขออโหสิกรรมให้แก่ทุกท่านทุกคน และท้ายที่สุดขอข้าพเจ้าและเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในห้องนี้จงมีแต่ความสุข จงมีแต่ความเจริญ Āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. สาธุ สาธุ Āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ใครมาทำอะไร สาธุ สาธุ มีแต่ความสุขความเจริญทุกหน้า